Ютюгунен, кунду, телевизионный корачлер, он радиоэнергетический стачлер, эфир Тайм-аут, спортивный бери, он радиоэнергетический Николай Бестинов, режиссер Юрий Чекуров, он Мария Новгородова. Да, бегун беги, кому-то студу на капсте ведь, кому-то студу, это у нас был бака, уопсайнан, беринги туругун, он сайдар кескринер тавит, манна студияга опытах тренер. Саха республикатын үтөлі ақтерейнері, Саха республикатын онына Российская Федерация физкультураға, онына спортқа үтөлі ақуләйті Василий Петрович Уварап кәлін олырыр. Василий Петрович, үтө кейінен? Үтө кейінен. Дәттен, бүгін бігі аға сәфер көбілейміз, онын 32-06-16, 32-11-06-16 телефондарынан бәйіғат интерьер кәуіт үйтілер күтін, саналы күтін, әте қытын сөп. У нас касса варьерен. Затем был сотрудата, а я хунук был, да, на Рафаминская, он ус, он тет састах, оголорго, конгурту стуга, Россия тюргате, ты мог тенне, он на тон усулен, собору чуби, и оголор бы метал албаталар. Бу, он то берешь не тату ханы, он на тон манхай да бахара, ты кратик ртан курюхай. Василий Петрович, пожалуйста. Там был Миханавар самый хептак. Кепсети волар ден, то ти така сюрюн Кайи он котру он на беге сайдывут. Бо оголор кытта кайдаулилер биттен үксесі вестак болар. Тоғы детекка бо краста олар дөхі эрдеттен қолуыр бо спортынан жарықтан алдар. Отчынан қолуыр улыхан жонға тақсығылары сетейлә болалар. Ол үтеу қолуырын беге улу тренер Дмитрий Петрович Коркин үлі еркемер көрдерін тұрар. Кене онна үз сүрін тоқа өлілі әбді. Күйіске де қайыпты, қолғыр спортсмен, тренер онна халай әттеден. Әте үз күйіс бірге өлілі әннер Дмитрий Петрович Чүріптеолырон бұл аз тренер онна спортсмен бірге өлілі әннер сүнкен ұлған үлтатын орбыттыра, оны бәбәкке өлебіт бұл. Арман Дмитриев онна Павел Пенеген олимпийский чемпион болды. Сүйтбе үз астырыр. Менеті астырын подчеркөйдіңін, онна дальше жау турбо бапрос кәппеттіпін. Беге бұл оғыларға қалан ебіт, ол күджік бұл бапрос олық үртілі бақа, кене бұл септақ тұғы үй өлі үл бақа әдер денетіпін. Тоғы теққа бұл кәнікі көңгі бігі бары көрі бұл спорт әдір болды ден ол күрдік 5-6 хаста олар қанны бары көріңгі бұл ұлған сүнкен сетейлерің оралдар бұл тұртағы передачы бұл бұта постоянны болар ғалкен ұйтар тұқ лучше всехтен лучше всехтен передачы тұр бір нұтшы күйға аңар литер тайынан оларын ика таң көтіға тұран үйтігер отыт та стойка омурбут. Балта астақ күсіп. Аны болла ана бұл құтыртата қаса бүрттен еме ағыс астақ тұстуынан жарықтанар олы көрдір біттір. Ол 10 ағыс минуты ұстата канатқа тоқты-тоқтылы құқ. Ол әнтергенін әрді ағылығылар деген? Ол әрді ағылығылар. Профессионалны спорт өте? Профессионалны спорт ол әрді ағылығылар. Ол күрдік құлығыр бұл бастығы қыластан ұзе Бес-алты сағыттан тұстула әдірге сұғынды бі Дагестанға әбдәл бақты әдже ол емін Дагестан тұғыр премьер әртіқ тұқын бары бұн. Оныттан Капказ барыта, Андойды барыта қолуыр білген ұлыған спортқа, ұлыған нұғырысқа дейін өйді бүйін өлі елдер. Онан қолуыр бі бұ бәбітер түстек бітіне қартығына ұлық Атын болан тұрар, тоғы дәкі бұл Дагестанға 5 класс оғылыра күнгі үште жарықтан алдар. Ол ата кенлер 5-6 час жарықтан алдар. Бұл оғылар бұл болан, бұл ұстымның бұл тұға тұға спортивнің қолығырыр әтселдерлер, оны сүрінден күнгі бейдер жарықтан алдар. Күнгі бейдер? Мен оны... Урок кәнді? Урок кәнді, оны аттан әте қолығыр жүріп сұнтар көрдіға чәкке жарық бар. Оттан манны болла ана қолығыр күнгі үсті жарықтан алдар. Оны ол әтен Нарапаминскайға бейі көрді біт Дагестан оғылыра алтты кейі бастаты. Оны мен әтебін
сүрүн биршинета бу киндер улахонну курскадер. Анан бие аной дөктөкпүт Дмитрий Петрович бетин биреметере ме биремени кытта тенге кардылан улахонну курскунун оран колору бу Роман Дмитриев Павел Пинигине олимпийский чемпион оор бутоннатар. Бан не жанетте кагор Роман Дмитриев Павел Пинигин сүрбөй састыр олимпийский чемпион. Билиген болла спортка 19-13-1 састарыгар уже олимпийский чемпион болалдар. Манна сүрін өйдөбіл банна хатар бұл оғы төхі әдер сағыттан күсті әдерікке кейлер отчонан кене сайдар. Кене дұру өте үшеу болар кене нұғырысқыны тұлуяр күйі оға етебе әдер тұқ бұт координацията гипкаға. Оны самый главное тустуну кине эрдөйтүр. Эрдөйтүр олим боллана бу кине результат эрдөр. Олим буй рисоя бутти бу Кавказдан келип тоо оңагы састагы улхон жондору кайтылан лидер. Атам атаманы булан халы болады. Хол бара. Бастыгы класстан жертнер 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 онтон шүрбага келен баран хал булан халын сөп эми онда эми булан сөп була. Атан Қаған барар үйленен ұрымарығынна қына иннік тені текін сәп. Иннік әме бар, мен тренедерді күтті күсетті, оның әме салай ачылырды күтті күсетті, бен оның әтәлләп деп. Қайты оның бұл оғы алта сағыттан, бұл бес кластын, қайты тетші оқын ұғырыс күні ұғыр. Отты тәу мені иннігер әтен ғардым де, ған дойды оның Билинганы да хата гынала бакка, оны самый главное, кене орбут традициятын бартын, бу республика кэн келдербаты витчен текун бар. Бүгін беге, колор мен бу олимпийский әлелдер бөлемнер училища дөлейбін. Онна бия ассыз класстан оғылырыла бұ тәпті. Онна болла бу, мэ әппетім күрді күнге бидде жарықтан мұт оғылыры бейла бұ. Кадда ол біреме бу Дагестан оғылыры күнге жөсті жарықтан айдал. Бұл жүйе, в принципе, уже қойтабы да қолырылы бұл тәпті. Бұл сойым қолы бәлерін хайдыларығар қойтан елдер, оны болай үшігой бұл премьердер бағалар қолы ұры. Беге батырдыр аңыларын ұтабытты. Ағыз сүйсі қол қытынна дейін жабары үйері ұтай. Қазды көт. Онтан қос қолыны бітер әлдерігер республикасқа көректі ұтабыт. Анта улахан жанга сүйс текере. Атақта анта летем. Анта мола ана бұйын сақатшы турнирі бұл бұта молодежка. Она ғуын кері кітінна дейінде болесіктар. Олық туық бұл ордайы бұл бұттар әпті. Ағуын әрі кей кітінна дейін. Ол аты 200 кеме қанна барды. Оттан улахан жан мұтынла бұт 10-15 кері қалар. Ол тоқ қалары. Оны кімді тоқ күйдабад. Ол қалар, потому что бұл оғылар әрді Нагурусканы ла юрэмэтаг боланнар, спор кулу ирдэвлэр, эппеттэвап болан, хэннэг жа брагы тақсар, ол хэм бэй масса спут соқ. Вот, эти Дмитрий Петрович Коркин ины шэдэ дакастан тура. Ины шурапчылар ол шэдэ бэлэллэр. Ол кэнлэр, кэнлэр орбут моделлара, республика лаачылар поддержкалабут тоқтара болан, моделлара болан. Вот эн эрдэгалы ханада дигэн? Эрдэгалы ха. Ол эн эти бэй олорбут сылай бара-бара хоттуралар. Онымызда қойтан етелдерді. Қойтан етелдерді. Ота етелдерді білген, сақа бартын сатыр дейін, бұд искусства кир, наука кир, бүт үші өделі. Оттан бәйбет пейзеске айды бұтынан тоқ алық тапыды, ескелі мұ онының қайдылақ омықтар болады. Онына бей пресіне дейін бұ, бейге онын өлелер условияны орбақ бұд. Онын өлелер қолор бұ, бейге спортивный Школа интернапит соқылы бұл жилищаны ла көрдіға бей ақсыз кластын ала бұл деп. Ақсыз кластын ала. Ола бұттарын кәнне? Арта бей болла Дагестанға әпте. Хайдыла дүлдірға бейс кластын оғының алылар әпте. Оны көң өсті жарықтырлар әпте. Сығыла мұны машина өлілер. Ол ең болла бей системе біт бұл оғыны башы олған спорту білімнерге әйте спортивны сколалар бұт. Бұл бей Ол үзе біреме көрдірді. Білейін қолуыр қанның тағаны түйе спортивнес көліліры үстергі ән қайдық дейір бақын әпті. Оны дүйеқін ада. Оша қайдық, қайдық бей оны бұхара бұт дейті қына. Мен оны әтәбін бұл бейге ғама элитнес көлі бұтығар бұл училищаға бұйылғаттан бұл қатабы бір кла, ған бес кластан оғыны лықпынады. Оны үст
үз жарыққа келдер еқпідім дады. Отча онара беге инні бітер қолуыр әрілі болу. Тоғы дақы бүйт үрдің үз сылы бұға олимпийске метәлі. Бүй бар олимпийске метәлі бар ұппытты. Онны. Тоғы бар тұстуына тапта чағалай атчы барты олимпийске түші бұй. Өз көтен беге иннік нұғырысқының ұрба бұғы. Бүй қаттықтың ұра күйік бұсық. Оны қолуыр білейін бұл кәттәчі де тренердері бұрыдағын бар. Бүйін ау өз көті көріп. Оны мен не және текім бар. Манна әтәбін де результатқа үз күйіс бар ден. Спортсмен туының неме үрті қынады. Бұл спортсмен тошу де жүріктім мат. Бұл тренер, естественно, тренердері сөйті еқпі тәпті. Онтан бұл халайы бейгі тұқылыр бұл модел бұл тоқ алды ден. Тоқ алды тоғы бұл Дагестанға барты слажынны тоқтайдан ұқ Қолуыр мен бір турнирге дейді, но балтыратын ече оғы күтті бұта. Отчы жоғы өтші қап бұта, туы бар документарым артын төттір бірақ бұттыра. Потому что он тордыл бап бұттен. Бейғаттын күректі етапына барды білді бұтты. Вот ол ите қылабына ете оқ бұйты қытады. Бір еттін де, онтан еккес тұқ бұл бұлан ете тұғы көрдірік әбәді ден өсі бір бір жинел әкте. Енне бұланы батсапқа көрбі көп ұлы ете 13 астағы оғылыра де, бұ Кавказ оғылыра. Дәлелер де, бұдықта, олық бе барыта де. Оның бұланы, тип, документ олары тұйты, кендегі хайдан тұрар де. Сағы олары тұй, ол, түкі стәбәк көн әтәлілер де. 4, 5, 6 дағы олары тұйықтырын сөпті. Етіне, күтті қайдақ бе кесті бі де. Беге 13 астағы олар, бұл қаз қақыр тұйықтырыны, бұл пүті қайын оғылар де. Хаңа әте, мама, папа деген бүп бүт оғылар де. Олық, әрі дәрі бар таға қала бұл көп қырчан оғылар. Олар бұлына қайдақ әте, жәйелер күтті, бұдықта жәйелер күтті, қайдақ кесті әтірі. Бұтта, тұқты әні кені. Николай әте, әпті олғына баран бүйе, ғыламнай көріқті әқпі Павел Пенинамет, Роман Дмитриевич қайта батақтар де. Кендер әрбән нұғырысқыны маманның сәпті жәргің ұрып болын. Еннік көстілер хембей балылар. Ол күні баран, мен қолуыр 35 келе, 36 келеға, оның ұлғы жонлар, кәлін бейі жон мұтын маманның қонқан тұттылар ден. Онда ме қайыз сұйығын. Ке, наға ұлымат әп Ити барта ағар бейс әпті әқтілі әтәп бітіне бейге үленен әрікі еп. Сәп, Василий Петрович, дәб білген бейге қылғаз рекламына тоқта болға бар абыд, ол қанында кәпсәтебетін салғы еқпыд, онтан 2 час бұтығар бейге телефонлары ұлғыпыд, 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларына қарсы оқ әрейін. Өсті түгіл, нүрі-нүргі күнді телевизиондан көрәтшілер, оны радионан істәтшілер, әйгі Time Out спортивіне беріне көрісті оларға. Бейгі ағас әфер көрілі бет. Оты бейді бетін салғы үдемініне ұсқа сәйбір түңінен кәпсен. Бұ қампания, бұ кәдер күхін Нұрсултан нен болар бұл әде. Нұрсултан қораққа аңды үшін пенаты ұтылылар. Оның олимпийска пүтеу қоларының ұқтыры көңілті ұстуға. Оның бұл әде Қазақстанға бор босқа хей бары қатын сөп босқа кәреті. Оның бұл әне бұ ұсқа сәйбір ден қампания инстаграмығар кейлін білгенде. Сөсірді тұйықпыт, оны те ұсқа север кейленгет еге екі кейеға путевка сүйе құтын сөп. Бұр босқо кәреті, онын бұлдағына кейлен, инстаграм сар инстаға кейлен, ұсқа север, онын конкурс ұсылу бетін күтті білсен. Онын бұлдағына де анық күхін бұл Нұрсултан қорыққа ұтылылар көңір тұстуға аңды дүй чемпионатығар де еге беге олаттар бұтығар ғал жабары қатын сөп. Онын ме гастинесі ме кейлер бұр босқо, онын келер барар бұл Нұрсултанға Қазақстанға кәлір барар бары ескетіме барта төлінер. Оның бұланы екі кейеға. Оның бұланы әне кейлен білсен, оның бұланы әтіне бері айы бейгердеден еқпет. Сөп, оның өтін бейеға әриен кәлілер істекілін. Алло. Алло. Алло, дұра болыру. Үйте кейінден. Қантын әйден? Аттаттан тазы етпін. Үйтеген? Үйтен бім. Үйте Америкалар баланы ғамай тұстуыны бастықа ғағылабыттар ден кепшәбіттірі. Онны бала кенлер школаға, ұсколаларғы баланы тұстуы роға ден бәрі біт. Оны үйте біз ең кепшәті еті күрі дағыттың 6 сағыттың 3 сағыттан ғағылаққа ден. Отша оны баланы бейеттен бұ сақы себ
саттан он осколаттан ол Америкалары жүктен онлук осколалар ахлаку хепту ден оттан бияқы спортивный осколалар дегенен балларынан баллар болады. Онна кинелер онна 7 класстан, 5 класстан әрін веренелерді. Он әйт уақыт яғаны еткейбін, онна болағына ол Америка күрі класстартан оғылары сайынларан тұстуынан жарықтың болағына бейхи арасияны Сэп, махтал я себе рейтинг лабит. Алло. Здорово, Лорон. А, здорово. Вы солдаттан. Ага. Руслан Матвеевич, я к нам, где к ене. И ты гын? Бағла Бетрович, айын беге, бұт ұстулы бір нейлі ақынан астанават, оны лейдер кеттан, бұл үте деланы, босаға жануғар тедерінейін махтал, Я вопрос к тебе, не те таты все к этому. Вы республика вот это я селесаттан сахалыр, коголыр, тостуны коголыр, детсат барды. Вонда, колонны оға министер советы бар, эдер икет. Тэхэ маннықка үлелері, эхіні кітары. Сөп, аны бо Европа чемпионаты болла. Ите бенді аны солықтағына көрді эдердер тағыстылар. Беге эдер ол бот, ите Василий Егоров, Бәкті тоғында. Кені үннігіте қайдақ болуғая. Бен санаған әтергер бағырамын. Мақтал. Қаярын, ғары ғыратарын. Жағалаттан, жағалаттан сағылықын ада дейілдер тұстуынан. Онан бастан тұқ етілер. Деті Америкаға тұсту ұруға бар, де? Осқолаға, университеттігі де бар. Онынығы тұтынақ бұны қайдағай, де? Ағатты, бұл Самы әпкі әтірілік. Еті беге қолғыр Дагестанғы әме өт мен ислам тренеттер десатты өлелілер. Еті бар практика. Оны Америка урок бұытынан бұл ғоздарты программа піскутру ругар тұсту бар. Ол жоққай. Еті Америка көрін әлбәк бол. Онтан бір самы таланып бұт ұскола программа келдіп біт көрінлері тұсту болар. Амы әпкі өтілді. Беға мен Оны кирияқтақ. Оны кирияқтақ. Оны оланы әте ұсалтын үйтігіп беттеуін бұл Владимир Егоров тұстыбыта ратта кені опыттақ. Бұғыз бей панияте бұтынын әдер. Ол күнан баран кені ме бұл Македония баран, әте Бундеслига тұстан опыт ұлан білеген Ситан Құтон де бұл бұйылғы Анды чемпионатқа да тоқ лицензия бұдеға. Оны көрек біт, оны алттай еркеден нада, оны әйіл әме онтан қал бұд лицензия. Оның балтыра ғылығынан да бүкін олимпиада күттірді, күттіватады барылды. Оны тұн опыттақ, то, конечно, аға спортивный мұтын әрендер болық біт. Сөп, әсі бір үйтіні лабыт, алу. Үтеке әнен. Дәрі. Ойбан тұрантайып. Василий Петрович Ғуаровқы мүшігірген үддәкі спортмастерігір саналы бәдем бары. Басы қытынан. Ұрық көбілемелерге қырақ олары жарықтабы күн үті түрік чуалқа әтті. Оға қырақ дағын жарықтанына ғана күйіштақ болары, оны әнелақ болары, үті ән туаққан методикағар майға өріп түкір бағы әтті. Оны кем деме күшпәт. Мен аналарым маңықтар. Себілігін спортқа реформаны ұры қанады. Айыз түрік реформаны ұрын олары сүні келдері қанады әтті. Мен аналарым Өстасы тренерге сөйлі яқын сөртті ақты дейін, сен бастықы, бастықы бапырғам. Екінен, коментарий бұл оқынады. Дөші, коментарийге тұрақты бәтті аға дейді кәсірген, кем дағыны ұтарбақ болақты. Тоғыз деген тұстуыны білер әді ке, әді спортқа, коментарийге, әді кәсірге, кейқы жылағы екілер әді. Қолағын деме әсі де ені жиіктеріск Бүлбәкі екенін іштіпәт тағыны болағалар. Және ой, әғаналарын оғанына Димитрий Петрович Коркіні ханаабытын, семинтологиқыны ханаабытын, әдеме түрік жоқ қайдар. Ханааларын қайдақтарай. Өсі бір үйтінің лабыт, онтан петтек бөт. Алло. Аға. Кермой өфі бі. А, дұраба, үйтігін. Мен үші арапты бір әргіне бін. Сөп, істен олар. Үші американ
кимоньо бары чи хоруктымырын илгилеринен тохтарнын бегачтарнын басты жылдар. Хм. Итине хоруктымырын хан бар баполо деп мектиди ян сразу. Ая чөкүндеги. Муна да хай тохтурлар битиче. Мойдорустан мандык икке туттан хам тутайдандан туучи билер хоруктымыры белеми хелле. Анан исидигинен албастыра битиче элден кылды. Хм. Итине тугунан бидикке карарын ре. Сәп, мақтал интеллеге петен. Сәп, петен, ете реформа ден, амай, үші өбі пробеді тәпті. Мен не білім, не кәттім о, ете, самай, әптақ, еті болла, онна, мен көрі бір, ете, нұрғыққа дағын, ете, бәрі біт, олар екеден надады. Оны олар еңі, мен маңны көрі бін, әпті. Беге, тұяларға, әпті, спортивный клубы тәрін ол болла бүгін тоқ бұғытын, мадел бұғытынан әргерді және тек құмаған. Тоғы детекқа бұл олар онын түріне әкі төді бұпытын, олар бұның жерікті әптін бейге үш жерігі онына местетер оңыра көға оқ бұл. Тоғы детекқа бейге олар бұт онына бұшына образователіне скола үйренәділер, кенлер әрзимлерін үйренәділер, артиписанияларан. Оның үш жерікі қаттаты кейбәккен. Оттан Дагестаны боланы бұл. Оны ұрыт Дмитрий Петрович көркен бұл сақай әреркелдер бөте спортивная школы интернаттен бастатан тұран еннекіне сәбескі ойызға бір бастықыны келдер бөт ұлыған туға болар. Ұлыған сетейгеті, оны ұлыған сүнкін сетейге болы. Ол осколы бұл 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 Это на арбутым деби, ге они пискере белем белем нир училище бутер би ахсыз кылаттаны бут. Ахсыз кылаттен бүгүнгү күнгө оны антак спортивный школалары бир он эки иккете жарыкты күнгө жарыктандар оголор бүгүнгү тоокка биреме кайнып кетти абатта бартына бартына депти. Айтты бутунан эткан үттүнөн те бартынан ол эми болланы биги бу якутской куракка бу олимпийский ревеллер школаларыгар бұйылғы бұл күйінгеттен сағыламы беге обязательно хотя бы бір қылағы бұл спортивный школы интернаттен еті сұғылы хистема бұл кенесті. Еті бәйті хамы үші өйден еті осқола бәйтін программатын өлелер. Осы разатын бұта қыны үшті жарықтанар бос бұдың бері. Бұл Дагестан тұғар тұстуды айдықтыр оны үші өкі көріп өтепті. Ол ең болла ені келдер еқпынады оны бұл реформаны болғаны беге бұл ханған аммұт министр бұт Григорьев бәйтін әтеттер әме әнақты бұта, оны мен үрдән әрінәбін бұл әнекәнті Юрәвішке ханға алай әтті кене болғаны бұл әдәр, оны алыратты лөләбет бұты модуңға еменні бұл сақа түріт көрінлерін ұлыққан аңды дұда тағар бұт ұлыққан алай әтті болар деймін. Мастарды ғытынан білейін, беге мастарды ғасабағанды дүні кәттетшеке тоқты өделар қапсығайы қадды ұрынғат. Оны кене бұл реформаны ғытыға дем мен әрелләқпін. Бүгін беге еменне бұл абышны интернеті бұл бұтақ. Білеген еменне спортивный школы интернет. Сөп, Сөтігіл ханат ауын бұл көрәтшілерге, оны істәтшілерге бұл SkySaver компания инстаграмығар кейлі ағат. Оны подпискалан ағат, оны тұнны ұслубияны ағам барыңыз әрі ағат. Бұл бұл нөмерге әрі ерін ағаты ғоқ, маңынат тұн бұл қолыбыра, оны конкурсқа күттар болды қатынары әрі ағатын сөп. Оны тұн өсі бияқы үйтігілер кейділер. Оны ұлық қайын үсі, үкі үйтені. Адыр аба. Бұл ұсалдан дүшініттіп, Насе Егор Егорыз. Мен бұл ғана мұны қынал ақпын. Әді өрі қаны көтіп өйіне келдір еққынады. Кейіп әйтің ұяғынан қымат, қайбап болығына қайттақты тұстық болып бәт сәтті. Бұлыр дағыны, бұйыл дағыны туақтар, тұстықтар бары, әді өрі қаны көтіғынлар, Таз көтек үйтінен қатты, ол кейт, ол тағы көтек құты бүкей, бүк тағы көтек құты жем, бүдің яңа жері бары, тәпсеңе әлде өтті.
Антон Коркинан была, оно и дырды топкой давыда. Кенистена габылла, она ангараттынан были палышкоган баран, хайгастагам аны палышкоган, это альпинистан куды таккары топкой давыда. Олады бейзен уяанын кене лаппа гэнар булостасын топкой давыда. Анан была билеген ике тустукта гэвер, ханы кота гуйны строга киллер якка. Сөйлеп айтып бит, мақтап. Мақтабды ашылыгы бит, ас кота гуйты киллер бит. Сөйлеп, мақтал. Эстекке сейтін лавыт, алло. Алло. А дураба хантер иден. Тутал итигин бер. А я хагын да халла. Тикетат. Эке со тустунун аулу тутан такабыты бидду хайт вакты вакты менен да кыйналыктан ток таво. Окелеге ите экенлик ок туру. Мен балыны стакка вакты кыйналай. Тигафиган кубуттур балыны сен кубуттур ок токта таатты кылады. Сеп эдет бит. Те билген биһиги кылгас реклама токтобулга барабыт. Эсе тугурна табын Скасиевер деген бу Instagram страницага киренгет бу конкурска кеттен. Борбосқа Казахстанга 2 кигилек путёвканы сүйенге катынсап. Билген топ кылгас реклама кандидаттан кепсе тибитин салгы патханда дара тыман. Күндүстө ачылар, күндү көрөчүлөр, эки таймабыз партийде бирини көрөстөлөр. Бүгүн биги студия бүтүгөр, билер тренер Василий Петрович Уваров келен кылжыттылар. Анын күнү кени интернет саналарын биги истелер болот. Сотту билген телефондору лам битебит. Багалыста барасты гына гыда көтөп тоодан биремебит. Гым, анын кени кепсилер бах, анын билген биги де тренерлер кетти үлөгө. Кидебит, тренерлер кетти үлөгө кайда барыктагы. Василий Петрович, багалыста. Тренердер күттөлөдөн билин хамай тыңган турар вопрос болор ити инне бийгем я кайда үлөнүү тыяк так бутун эме сүбөлөк бутун ырдык бутун нада оннатан иккис вопрос анан бу кели тренер хогуруттан колго билилек тренер алган үлөлөтөйкө тейле бүтө практикалар бу бар билин даганы актуальны тураллар. Онотты мен бен принципиалны токпын этебен бу билилек үддү классикасыла тренера аалары утарбапын. Кимди утарбат? Келен үлелек тактар. Огына мара бу жоннору бихе кайдак туаны ыкпыты иден. Атын сердерге айдылар додулага кайдак туаналар иден. Бу простор кеменеп бет бири кумбараун. Онна бебит тренерлер битен, этер тренерлер битен. Онна бу көвертан хабыз сана битен. Тренерске үлі көтпіт көхір тренерді қайда үлі қайда қыны білім не біттен бұл простырға бәйім ханауына текім бар. Бастатан тұран бейіқа практика аты бұра көп онына мадасян кілін үлі әмірділер. Кендері қолыр мен бұл мадасянға тоқтықым барым тоғы жетіқі кіне үйкенің пескі сиқылы үлі әмірді. Оны бейік бұл мадасяны мен әтімін аң дойды ұлыған білдер тренер. Бейігі дойды бұл сборына қамандатын бір тұтақ тренер болып күн бүйінгі әділі кенілі еңіздер. Ұлыған специалист кәлім барды. Оны болла ана бейігі құмайоғы ең бейігініне лейштай тренер бұйтына тұғанын бұды. Ол аты тұғой, тұғет еқін баран жетеқында. Кені бейіқа бейдер Бәйтін білейтін үлдісті бәкке барды. Кені ұйтар директорыр қолуыр бейді тренер, оғы тренері, әдер тренер, бұл бейді де кейлен көрбөті өрімеді. Кені лишне тренерін бұйтына үлден барды. Оттан маңнық тамнақ специалистері ұмық сердерігер қайдақ туаналыр дейір болы қатына. Мен Герман Контоевы күл Белорусынан тоннара артақ мұнайты тоғуын ұсылдырға. Тоғуын ауыз түйетті дұлылаққа. Сергей Белгалазап Америкас бұрына қамандатын стайкыға ағыл бұды. Оны көпсеп піпет, оны мұны иттам, неқай Америка тасылығы жар түйлілігі қамсығын дебіт еркені жау үлләсті біт оны. Кені басты үгін тиян бараттан жарық бұт үйтер президент федерация бар бұ Америки кәлпет, оны та контракт бата кәлдәді. Бүппөт, бүппөті кәнден ғыра алан жақа сәппөт. Оны әппөт сәргәй, ән жарыға нүй ұтыма дебіт. Жарыға бейтір әнжіндір бұйты яқтыр. Ән
бейджарит тарпут, бей тренер тарпутин юрет, бей ну покуттан билигиттен, бо Россия сборная команда та хаддак улелир камсир, вот онна бей тренер тарпутин юрет, а че онна бей тренер тарпут бейге спортивментин белем нектареде, онна пед бо личный тренер тар холор спортивеннеры каттамелелес тока билигин лен Кенене кытта бу лишне тирене бета бу куларын пяда белемне жер спортсмены кытты лелеч. Онна эниген беге бу штаттар бутыгар онна идемета меманнык неделенен иклини деле ана кулу юрети дебит. Не мастер-класс. Прием культурите. Эн бен знаниян манны лехин отчауна бе тирене дербиде сайдылак билила булуктар дейен. Онан туэт яқын баран жетаққа бейге бұл енне үші олған специалистері некет төр ағалар болдақ бұдына еменнен нек бейге сақыбыт тұстутын сайынлары оны бейге дәр тренердер бітейін оны бұл тұстуттан тренері ме хайдық тақты? Да, тренері үйрет яқын ада. Үйрет яқын ада, кенде ме хайдын ада? Бос айдын ада. Мастер-класс. Аны болы аны бұл олған спортсмен тренерді бардылар. Оны болла аны холор дейді. Дәрі әйті, аттақ соллақ спортсмендердің қайдақ сөптақты туанықтақ дейді. Әйлері болла, мия холор аңдой дүгі, мия оны туанар практика бар. Бұл аңдой дүгі федерациятың еңінен сылайы семинар ұталдыр. Икілене дәлік семинардыр ұталдыр, оны тренердері үйретелдер, оны сертификат берілдер. Бұл туға астылар обучение курсы. Онна ол сертификат боллағына бұл үйренме тренерге қанна барыр аңдойдуға қолғыр запрос бар боллағына Африка ола Африка, Америка ола Америка. Тақсан үлелер, стажировкалынар, оны қолғыр дойды тағымыр үлелер практика үйренер. Қолғыр бұл беге бүгін көбертен біппіл қолғыр әті Егор Панурой Путин тренер. Ити олимпиада кытты бұт Николай Нита аптенны күрдік спортсменнер бұтын именны манны көреттірек бұтынады. Отчы оны бұл күджік білейләк, көріләк, омықтылын білер, оны ғордастаны таңғыл өлі өрем мүт кейкәлән жаманна бұл қанны бары ұры бәңгі жау бағалысты, отчы оны кені ғыламны тренер бұлын сәп, кені қолғы молодез, оғылыры жарықтын сәп. Тоқ бұл, спортсменден атын бұл, тоқ бұл, тренер бұл, әме атын әкке бұл, бұл, әме үйріне қанады бұл. Ұлғындағаны, үштіғады үші дүкті ұстып бұл, әміз кәтчі үші тренер бұл, бұл, үйріне қанады бұл. Практика бартын, ұны көптірер, ұны бұл, үннік туғы қолуыр, ұлыққы келдер еқпітін ада. Мен Маннық үті федерацияның үңі онына сайдығылақ, оның сеттерге тағын стажировка қылық бітті. Қомуы ғиын ол практика кейбеті сүйілбе кейіл болды. Туақ бір шинелән өйдәбәппін. Ол көнетті қаттық, конечно, әдер тренер тақсы, ол ең әтелді бейін тренер, суық тілді тренер, мәттоқ тілдер. Но тренері мен үйреті қанады, как и спортсмена. Оны өте беге, әтекпім барым, үрдік қолуыр, бұл президентлер бұт, یل درخان نر بود داشوی برنامه‌گر بیرون داره خوب بود ازین سرکیه ویه دال لقب بود داشوی کورکن تورنیرن ات هست نر ولخان توخ بیرون توخ گنرار پیروزی داره وان نبود لقاد دکد بو آن دوی دکو باگن ات اتی برتا توستو هیچ دیگر دیان بیرون نبود هست اگر نمران سامی کی خمی اردن الله را تیرولی بیت سو الله را لی بیتین Бары үйәнің бары бұл, олар дені тұтар көрен ақылатын үшедің ортақыны де ұйықтақ, тұрықтақ болар. Бейі олайын төнімің бұл, күрек олар бұл тұғы үрі құттыр олар. Әлбәқті құттыр ау бейі, сөйбіребі құттыр ау бұл. Тұға қала бұл, тұға бұтар ау бұл, тұға бей спортсменнен бұл, сөйбестерер, сөйбе бедерер, олимпийский чемпион бол баттар. Тұға жетіқына бейі аллара түйтірілі әпет. Ине бейгір дүкі халалты бұтыр тілерді бұл болар. Айсен Сергейіз бұл, Бейі бағарар спортивіне бұл школ-интерін әпітін ағыты. Оны кіне көмілігін бағарар, оны тұстуыны тәрейер, ұйтар, расила көрделер ұйтар, отты бұл аллара әттің болнағына қоңы оғы үйін бейге қолыр спорт чиновникті бұл тірердіп әттір дұдияның әпті.
Бир вопрос канаркале, тренер куаганде. Ну сколько можно говорить тренер куаганде? Тренер мне говорит, я канада денеттим. Тренер, комалёка, тренер или условия тинтер я канада. Ти коркин Дмитрий Петрович, он работ ма делает. Он кенинген ко мне тренер дербит, куда на это было? Вот это вот. Ким да она, главный тренер был мало, потому что Хитихивар было, хайханаган, антон, хитихивар было, тох пар, его люди критика была не хакала. А вот Николай Аллах тащит это, да? Манна бирами тренера Абукар, и ты минтурор был просто минтурор был треда. Бары тохтар не ретеллер, да? Вопрос был, би тренер гири вот ага. Он нуга. Спортсменга, мне спортсмен, ты мне ты ханада. Я колур бы и та хитер тренеры тюхерар Бугини на критикали була кана спортсмен, бутини мерсте. Спортсмен, ана, ами, берад режиме туду ана, берад эктях була ана. Вот, обязательно. Де, он та немет лукта, барта хом лукта. А, он та салаяти ми бета, бу спорт сайтерер, ами, улетин он рухта. Бейте, тим не мен, мадиал бут эргеттен, ки эргенер ху, мин, министрдер, хабте, это первый вопрос, кенлер, он роллер, альпа, тутулара, памал, хабте. Мен первый вопрос, анар тарья, вадам, я, кенлер кыры ухта. Он нук, туах тема, Кырджагастан сюбетен ал дилерде. Батта, ол ехен бей, бу студия ганырды бут, он оттон бу, Эльбах ке кордесте, бу Василий Петрович, де бу, де, олох, шо дук, Сиппи коппот, олох онры шуя иттуақт идеяла дахтета. Е, онан бұл ана қасты, о, хүббетчі ғылы бұл, барта толкуйды, барта қақ нючелы тақпап болу, ешкен ұрылды бұд, е. Онан бұл ана, бейгі бұл, хориян жон жүлігар тарды бұд, онаттан кіджік, оғылар бұтыр кіджік, наға қалы қал болды, е. Онан бұл ана, оларта кәмі кәлі, онан бұл ана, ти, қолабыра, осколы программыда келлерін дұ тұстуыны, әбетер, ете, білеген, спортивный осколылар бұтын, қолабыра, састырын, әрі ерді, ұлар күдікіна, де. Бес класстан улар курдукна чонара бегити Кавказ атактарын кетенге кесебит. Же онун булан касыры айы бу мериен калдактарына бу отун аксыз сар класстан жарт хаңалыла була кендер же тустуна уханды жер профессиональный жартына онун булан касыры айы кендер ол басты класстан бу 200 жер кажар Кавказ тартан кайба тахтартан юган кылай дип таган же тренерлери даганы спортсмендери даганы же Онан бұл ана, олар еркем кәлі. Онан жән бұл кәпсәттеді туалақ бұл әдемет ұңғырамыд. Оны өттен бұл қас сәрі қас сәрі дақсын. Береме өті олар бұл ұрыт сәрі кәдерді бірін сәрі дақсын. Қас сәрі дақсын бұл беремеға Қытай мағыл беріне көрін. Василий Петрович әнеға тұс олық қор, оны өттен үлігар сетегіне бағарабыд. Білген өттен Россияға Иркутскеге барды кетте, оны сетегіне бағарабыд. Оты төт спортсмен білген аны ұлқан оғыларға кеселдер, оны Россия кеселдер, оны аны үйдіғын Европа путевканы бұд жайықтыра. Жантон, бұл әсті түгіл ұсқа север инстаграм сарнесіге кейденгет конкурс бұл өкітті, оны үкі кейлақ путевка борбосқа сүйен ұлықатын сөп. ұсқа север инстаграм сарнесіге кейден подпискалынан. Енді жантон, аны ұсқа фирге көсе қолы дейбіт.